Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita akan mengambil hasil suling air lengkuas ya. Wah, alhamdulillah hasilnya lumayan banyak ya. Ada yang terisi lumayan sedikit, ada yang agak banyak. Nah, coba kita lihat sebelah sini. Alhamdulillah banyak ya segini. Ini dari 3 batang lengkuas. Nah, sekarang kita ambil airnya ya. Ini pembuatannya dari kemarin sore, baru kita ambil airnya pagi hari. Nah, bagaimana cara penyulingannya? Tonton sampai selesai ya. Nah, sekarang kita mulai dari awal, yaitu pemilihan batang yang agak muda dan besar ya, supaya airnya itu nantinya menghasilkan banyak air. Nah, kemudian kita potong bagian ujung dari batang lengkuas ini. Nah, saya ambil 3 batang lengkuas ya, supaya airnya agak banyak. Kalau hanya 1 nanti airnya hanya sedikit. Ini supaya lebih banyak, maka saya menggunakan 3 batang lengkuas. Nah, kita samakan ujung dari ketiga batang ini, kemudian kita masukkan plastik sebagai tempat airnya ya. Jangan lupa diikat yang kuat supaya airnya tidak jatuh dan tidak tercampur dengan air yang lain, air hujan atau air embun ya teman-teman. Pastikan batang dari lengkuas ini tidak patah ya teman-teman, karena bisa mempengaruhi dengan jumlah air yang didapat nantinya. Nah, seperti ini ya, kita bisa memakai pemberat seperti kayu atau batu. Yang penting pohonnya, batangnya melengkung seperti ini supaya airnya turun. Nah, seperti ini ya teman-teman. Kita kasih pemberat supaya airnya nanti bisa turun. Nah, selesai. Nah, pindah ke sebelah sini ya teman-teman. Sama di sini juga kita potong batangnya, ujungnya. Nah, 3 batang ya, supaya hasilnya agak lumayan banyak. Samakan ujungnya, kita potong. Awas nanti pohonnya jangan sampai patah, karena bisa mempengaruhi jumlah air yang kita dapat nantinya ya. Nah, lakukan ini berulang ya teman-teman. Kalau saya di sini sampai 4 atau 5 titik ya, supaya nanti hasilnya air yang didapat itu lumayan banyak. Nah, setelah semua dilakuin, diikat, kemudian dikasih pemberat. Nah, kita diamkan semalaman. Nanti pagi baru kita ambil airnya, hasil sadap atau suling batang pohon lengkuasnya. Nah, hati-hati batangnya jangan sampai patah ya teman-teman. Selesai.